Hai gengs, selamat datang di YouTube channel Semester 5. Hai gengs, ada yang imut nih. Kumbang koksi atau sering disebut Lady Bird dan Ladybug. Ini memiliki penampilan yang menggemaskan. Mereka mudah dikenali karena badannya berbentuk kecil bundar dan punggungnya terdapat motif polka dot alias bintik-bintik. Serangga ini juga sering disebut kepik. Padahal kepik dan kumbang koksi adalah spesies yang berbeda. Kepik termasuk ke dalam ordo Hemiptera, sedangkan kumbang koksi termasuk ordo Coleoptera. Agar lebih paham, yuk lihat beberapa fakta unik kumbang koksi. Nah, sebelum lanjut ke video, alangkah baiknya tekan tombol subscribe bagi yang baru bergabung dan aktifkan loncengnya. Oke. Terdapat 5.000 jenis. Ladybird terdiri atas berbagai jenis dengan berbagai macam warna pula. Mulai dari merah, oranye, dan yang paling banyak adalah hitam. Di atas warna-warna punggung mereka terdapat pola titik yang membedakan apakah mereka kepik atau bukan. Memiliki dua jenis sayap. Sayap Ladybird yang berwarna berguna untuk mengangkat tubuhnya. Bisa juga digunakan sebagai perisai. Sementara sayap transparan yang terletak di belakang berguna untuk terbang. Sahabat petani. Ladybird dikenal sebagai pembasmi hama yang ramah lingkungan. Mereka akan memakan serangga yang menjadi hama, seperti kutu daun, ulat, dan serangga perusak tanaman. Selain itu, banyak orang yang percaya bahwa kumbang koksi adalah hewan pembawa keberuntungan. Bahkan di Jerman ada kepercayaan jika ada kumbang koksi masuk rumah, penghuninya akan menjadi kaya raya. Wah, ada-ada saja ya. Kanibal. Jika Ladybug tidak mampu mendapatkan makanan, normalnya ia tidak segan-segan untuk makan temannya sendiri. Hal itu dibuktikan dengan ditemukannya lebih dari setengah populasi Ladybug yang di dalam ususnya terdapat sisa-sisa kumbang lain. Ih, ngeri juga ya cuy. Nah, itulah sekelumit tentang fakta serangga mungil dan lucu si Ladybird. Jangan lupa share video ini biar semua orang tahu tentang keunikan serangga mungil ini. Mari kita berbagi pengetahuan agar kita mendapatkan pahala yang besar. Amin.